Langdam lo polote kijoi ke langa dimaklong ke ong naya dim polote karbiang long ta ilong lo. Bonda tourism asai kama hin pen kapachithang ka videra jok dosita do pa ke joina ka sonsi nang mandet lo. Bonda non ki khibom karbiang long autonomous council em retacing hi a hin pen bor iponsi kijoi ke lang adim mate tourism hin kapachithang ji aphan bor ipon lo. Bangso jok ke damtang phai kuni ni phai inkore si pen inkore hini ani satame duar baguria hawar along humri damsi adim along kelang chari patodam. मैं नहीं चाहता कि हम Niltum Karbiang Long Life Pen Lalo Niltum Sitame An ke Niltum Karbiang Long Thomas Council Tourism Department Ahin Pen Linduka Bor Ipon Jukidam Tangan Inkan Pen Langnam Lupulute Penangan Inkan Man ke Litum Penangan ke Papi Tourism Ahin Penangan Global Litum ke Klempon Uni International Litum ke Klempon Uni Penangan Litum Hedung Lapusan Litum Cetek Ponong Tourism Department Long Sitame Arpu ke Nadun Abang Tua Bang Pido Ulo Sitame Tourism Apan Kopisi ke Klem Lo Ini Frangsi Lingdu Galang Lo Lapen Pini Karbiang Long Lapen Iritum Chehoi Not Da Meghalaya Da Border State Along Koson Peni Kupu Poni Pini Ilitum Along Karbiang Long Lekte Sangho Sidame Lo Pini Aprandam Nangkok Lo Kasi Alang Ni Pan Lapen Alang Ni Hemasor Tumpan Cepo Cero Tumpan Nilihin Pen Alang Li Tumpan Frangsi Ke Anam Hansame Ardom Pilo Zike Bang Jiani Sidamelo Alang Li Tumpan Koson Si Cerap Titu Ye Panalangke Nilihin Pen Sidamelo Alang Li Tumpan Akenang Sot Lupote Ke Cerap Citu Lupote Dili Cerap Dun Veji Pusi Nang Litum Karbiang Life Ini So channel Tengno Sidamelo Dini Injil Lapet Pini Nili Patumi Pendak Karbiang Long Mate Asamang Kang Esi Jehoi Noda Dak Ahoy Long Te Karbiang Long Te Kajironga Pulute Pil Theatak Kece Thang Nai Dimulu Pusi Ditum Kaduk Veda Chinilo Tasi Dak Pini Nili Pen Wang Patumi Wang Lo Nili Hata Dak Nili Nilo Nili Bongso Moina Kram Sapi Kaso Korte Salong Sinili Dolo Apen Alang Ni ada Tezpur University per master degree tang et pen alangli sitamelo lason kematha thega pot pini alangli panta churu ritun e tasi alangli long ke charli do ninga demado tasi Karbiang Long arat atokan nu do tu manta karjironga bang lute alangli homestay long moina kram sapi adak bang lobode damasonte me parji poson si theklong Kasi Pini Karbiang Long Autonomous Council Tourism Department Ili tum nong nam kece thai na lapen rat kicing honai Dr. Tuliram Ronghang Alang like matha pon Karbiang Long Autonomous Council angkang along kosonsi itu tourism pirthia tha kosonsi pache thang nonji pa alang li bori pon pi kasi nili phan pini sitamelo nang nili phan dak Kajironga hawar long na ketoy Nili Panang Pulo dak IEM Richard Tokbi ke hai pen Jingwai Jingsaira dak PC ko son ma ke claim nam ning ma alang li CM ke hai Dr. Tuliram Hang na pin kada teng pen sitamelo nili tung rong rubram lo alang li tum ta tourism sector tourism industry along ke claim na ji phana ning hang thepik an lase alang li tum phanjong si cherap chitulu pulute Karbiang Long dak Duar Baguri Homostia Long Lapen Jingki Jasa Lo Pulote Kadugwe Karbiang Long Angkang Nu Sitamel Ledam Non Kevang Pen Dak Kichinia Teng Pen Maximum
foreign tourist atum ke dak Kazirong asiwa Kazirong wang global Kazirong wang pulute Karbi Anglong alam tanarju ini sitamelo nili dak Bangalore isia team pen bas humpli alang litung wang pen sitamelo nili ta kopai ke me pen nili pan Karbi Anglong Autonomous Council asia mekaina kang hon pen la pen dak IEM Richard Topi akang hon pen ini nili dake bang pen tamelo isi Bangalore pen isi basum pline ke bang alang litum ke bang pen ningarong nili pen si tamelo foto cituli alang litum nangero tekang dake hok ning cerong lo Karbi Anglong ilitum asiem alang li ke body pen ajoy nisi bini si tamelo ilitum tak isi Bangalore hawara long si tamelo isi misena misis sita me tekano si alang li tum sita melo mo Karbi Anglong arata tum phanta jong se Bangalore jong se bang polote alang li tum sita kirisip ji phana son se la si alang li tum ili tu phan nange pute kanga bang ke se Karbi Anglong tourism non kupi ma ke do natural la so teng men pa do nang ji pusal lang to na pin ka la si ning rong par lo la si pini la so department ni di panang pi pen ni ning charong lo la si ke claim ke na mi phana bang ke aro ni hangolang la si anso se padam thuji phan dak WWF la so atum menta pini apor me sen pen alang li tu chingwai ching sai lo si alang li tu a proposal nang kipila bang ke Karbi Anglong Autonomous Council itu mas CM ake mangateng ben si sopta chinglit ko eson silong lo la si alang li itu phan sitamelo nili an ke alang atum pen claim ra penji dam ra penji la si ini tum bharot ang kangan deng along abang ke constitution ateng sido constitution ateng ben pachok ponji phan nili tum alang li tum pen WWF to mere chingwai lo tapi alang li tum sitamelo wrong sort of koson si sustainable tourism ke bonai ji abang ke not commercial kali lagi alang litum main theme ating abang ke je low value mane low footfalls mane high value la sorting ben ke dam alang litum pen chingwai ching sai lo la si alang litum pen li chingki che than do alang litum te Karbi Anglong difu dak wangsi pen siam ke hai pen te tamelo alang litum ki chingwai ki ching sai la pen ko son si alang tum nang cherap nang che tu dun ji aphan te tamelo pini WWF tamelo alang litum si tamelo si important rules la pen a interest son si teklo si non ke bang ji ani abang ke itum ka du besi tamelo economic ko son si tum khai kang tim alogot si so everything ke sab commercial kali la se non ke bang ji arni abang ke anso se ke pa me palang me ponji apen arona teng bani pada mi aphan abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen tamelo tourism department tamelo jene kar government of India samelo government of India along sitamelo tourism of a policy do la se definitely CM akang hon pen Karbi Anglong Autonomous Council long sitamelo Karbi Anglong ateng pen mane so tourism policy pon ke fulfill pon po deng pon po la se next financial year non nili tuma budget kom hek pen sitamelo la pen authentic la so ateng pen financial koson si financial ke dotang pen la pen aro sikai si hini ke ong pen sitamelo rada phan Karbi Anglong rada phan koson si kera bima koson si kereng abar sai PG ma la bangke CM ke hai turam hang kaddu be ke matha pon la pen tim Karbi Anglong sitamelo kaddu be ta lahai matha pon la si chun pon vek ji pu bangke kai ke tai ning do la pen chun pon vek ji solam si la si kaddu be pini Karbi Anglong life nang litum nili porna nge chipi du no kon la si tim Karbi Anglong alogot Karbi Anglong life la pen dak Karbi Anglong along dak social media pen dang lok la pen dak local media tumta tourism puthak koson si paching thur ponji pan ke kaddu beta BDC na pi duno port nili hin pen kaddu be tum hanta choro si la pen anso se isi Karbi Anglong pa develop ji pulute nili inuet kyun
isi press media social media pendang lok alangli itu phanta kebang jiar ni sitamel alang itu akang hona hir jume long lu pulute itu pacun pon vek jipu sitamel pen pa mesen ji atau warabang ke litum japon te pu sonsi ni li tek dam long la pen kadu howe pini ilitum ke cetong ilitum ke dam la pen dak pini kajrong ado arbagori ahwara long ilitum kicing honai ningi non education IEM angli same bori pon pe asela soke bori pen kulote ilitum isi a good example to the Karbi Anglong plus non kebang ji ara ni sitamelo ilitum ningi sivet pen claim pon kulote kai keta ilitum Karbi Anglong sitamelo ani si ke ilitum munji je Karbi Anglong isi platform along tourism adim long itu isi space akimi long jipu bang ning the chur park piglo